17-9. Microfence. 4 minutes, 24-18. 26-18. 1 minute and 12 seconds. 35-23. 50 seconds. 31 seconds. Congratulations. Close game. Again, this is 2026 Etteniki tournament, basketball and volleyball here in Chuuk. All right, until next time.